Hello, my beautiful people. Is your one and only Lady J. If you have not subscribed, what are you waiting for, my darling people? Go and subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. All my subscribers, all my better organic viewers that is watching my video. God will bless you people for me. Thank you for watching. Thank you for stopping by and watch my video. Thank you for subscribing. God will bless you people for me in the name of Jesus. Amen. My darling people, today topic na about Iziengbe again. Or Iziengbe Ogbede, you know. Now, I know say the one wey I first do that 2 days ago, when I tell una say they block her page, say she come out, come dey cry, you know. So she come do another video again, where she come take talk say, e talk her life story, the thing really dey touching, you know, it's like a single mother, and she come still, e still get the time wey she still lost her baby, you know. So e no easy. She come dey talk many story, you know. E dey very painful wey e be say we the Edos, we no dey love ourselves. I don't know why. We the Edos, why e be say even agele wata ni we uma egbanedo, like, cooperation no dey dey Edo people side. Why e dey always dey be like that? Why? Why e be say we the Edos, we dey always dey jealous each other? Why e dey be like that? Eh? Why e dey be like that? E no good. If you see say your fellow Edo dey progress, pray say make God wey do your own, make e still do your own. No be say you go come dey jealous person wey im own don good. This woman come out, she talk say she na Ekia queen, the queen of Ekia. E say na she be. So e say im na Ashi wey dey read book, na she be. So person wey don talk like that say na she be, she na Igbiagia. So as in, me I no understand. The person no, e no talk say he come Facebook come dey preach. Although they say she was a preacher before, I never saw those videos except the one when Aproko put am one steady time, you know. So, and some people dey do something out of frustration. Some people dey do something say they just look the life say, "Ma, you take am the way e be. Anyhow I wan use my body take do, e no concern anybody." That is how some people take their life. You understand? So Iziegbe, the way me look am, when she dey talk her story, she just, it's like she dey somehow depressed, so she don't know what to do again. She just decide to be using her body to do anything wey she wan do, you know. But for me, it doesn't really concern anybody o. Anything wey anybody wan use the life take talk to, you understand? E no really concern anybody, because I no understand why e be say person come Facebook come talk say, "See wetin im dey do." So many people now come dey wan dey talk say e dey disgrace Edo, she dey disgrace Edo, how she go dey disgrace Edo like this, you know? I come dey surprise. E concern me, no understand o. Una wait o. The way e take pay me, Facebook dey see road. They drop my money for me. Okay. I wan go report am because I be self-employed. I go tell them say how far. I receive so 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 money. I'm a self-employed. Okay, I work for myself. Facebook pay me boom like this. I look my account. I'm like, "Hey, what the fuck is going on here?" Me don get money like this. There's a Facebook Island. If you dey UK, say you, Facebook don pay you now. You Facebook Island. Thank you guys. Oh, no be me. You, as I dey now, people go open group for my name. Come dey say you call Izzy Ekia Queen, you will pay for it. See, see, I no need useless supporters. I no need supporters wey go go dey spoil people own. Because if you spoil people own, your own no go good for you. If you curse, e no go quick kill them. See people wey dey do me something, wey I go tell say, "No worry, e go work," because my mind clean, my hand clean, my belle clean, everything clean. And she talk say the person wey wan go block that her page, wey go block am say, why she do am be say Iziegbe dey bully people. He say Eziegbe dey bully people, na him make she go block am. No be say he do am anything. That one no be enemy of progress. Me no understand though. Why be say if una get quarrel with person for this social media, na to go dey plan how una wan take block the person, na una go dey look for. Na wow. Like nothing wey people, nothing wey Edo people no go do. Me, I no understand. You with somebody dey quarrel, na to go block her page, na it come be the next thing now. Na it come be the next thing. I happy now when she even talk am now, say they even pay her. Thank God. I for see, I sabi speak English. Almost pass all of them wey dey do social media. All the Benin wey dey social media. If they say mo come twist accent, if one more do accent challenge, I go win all of them for accent challenge. But I no come out come do say na me no pass. I suffer come out, I shade my market. I shade my market because I no wan use anybody. But una come say as she dey go up, we need to bring her down. I swear, from the top to the bottom, from the top to the bottom, this curse wey I dey curse, e go kill me. E go kill me. I go chop am, I go drink am. If you no go see who go carry you for back. You no go see who go support you. You no go see who go fight your battle. You no go see, they go beat you. Your pikin go die, they go draw you. Me, I dey hustle because of my pikin. I dey hustle. I wan use shame take catch some people. I wan use shame take catch particular family member. When they say they want turn me to single mother, make they see as I go take fight the battle. I wan use my toto. I wan use my brain, my head. I wan use everything wey I get take find money, make I put my pikin for private school. And if you want to be hindrance to that, your pikin go die for your eye. Your pikin go die for your eye. Yes. You go say, "Lawyer, lawyer, na, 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 you defend that guy wey commit murder. Lawyer, you need to die." How is his job? Then from up to down, from una mama, una papa, to the least. Isakaba group and the rest. But I mean, no, gbini, gbini, wa. Me no be ogbedo ta. Emani gbina me. Emani gbina ni me wu wasi me here. Emani ruwe live video ni me wu wasu me here. Wu was She dey swear. She dey swear for people wey wan bring her down. And now it's normal. Yeah. If na me, I go still swear because anybody wey no wan see you say you dey happy, wey wan bring you down, God go bring that person down. Really? Yeah. Una go blame her. Say she dey swear. Una no go blame her, eh? Una no go blame her because this woman, he say in na Ekia queen. Na wetin she dey do? Na her work. Why people wan bring her down? Why? Why they wan bring her down? Why? Make they leave her. For me, she no dey do anything bad. Na her life. Na just her life. Nobody go fit advise her say make she stop. Na here na say he wan work hard, make he put him pikin for private school. She even talk how e take even lost, because I dey forward am because this thing too many, you know. So I beg, my darling people, if una see we dey progress, make una leave am. Make una leave am, make una pray make God do una own too. No be say you go dey plan how you want to bring another person own down. See when my own come out that day, all of them be don dey happy say lady of song go come do something to me o. You come bring my own down o. You come do this o. But shame come shame them wey the woman say no, I no go fit bring her channel down. Na that one be the respect wey I get for that woman today. The respect. You know? So this life, wetin you go gain if you bring your own fellow sister down or you bring your own fellow brother down? You no go gain anything. Are you when? So make we take am easy. Make we no dey, because say we get quarrel with person for social media, we dey plan how to bring that person channel down. E no good. Eh, ma, make we change, we dey those. Make we change. Make we dey use our HQ. Thank you, everybody, my darling people. Take care. Okay, until I come your way. Wait, make I put. Si mekia wo bia yoko. Wa mi no gbina nu wa. Wa o wa mi ya wu. Wa ma re o wa re mi e. O wa ze ba no bo te we bo na. O gbu wa mo, gbu wa ho. O gbu wa mo. Except wetin wa ri obo yen me mere. Wa ma ri obo yen me mere. O gbu wa mo, gbu wa ho. O gbu wa mo, gbu wa ho. O gbu wa mo, gbu wa ho. O gbu wa mo, gbu wa. Talk to me. I come out, I call her Ojegile government. Wari government by. If she don't come out, say, okay, oh, this is not for me, oh, no, na rest, oh, no be my battle, na the fight, oh, we go, yeah. My darling people, so na so I wan play am reach, eh? So I beg, make we remove am for bad thing, eh? Make we remove am for bad thing. Thank you, my darling people. Take care. Share this video for me. Let the video go viral. Bye.